Seger banget apa tak? Oh iya, tak jelas seger. Mulus lagi. Hah? Apaan yang mulus? Kayaknya dia kelihatan galau, noh. Intinya Neng mau dulu kan nih? Ya ngapain dulu, ntar gua diapa-apain ikut lu. Jadi saya punya guru, guru seperti apa sih namanya, Pet? Dukun-dukun gitulah namanya. Baik. Pokoknya bisa ngasih solusi Neng dan ntar. Tapi janji ya lu nggak ngapa-ngapain gua ya. Terus ya, ngapain nih kita nih? Gua ada apa ini? Ini Ngapain? Lagi. Mulus pisan. Ayo Ki. Ma, kamu mau kemana sih? Rapi banget begini. Ya biarin bagus ke depan suami begini. Orang pikirin mah warung udah hampir 1 bulan kagak ada yang laku tuh dagangan. Ya makanya kalau mau jualan itu mandi dulu, Pak. Bapak mah nggak pernah mandi sih. Si mama mah kan ngeledek begitu. Orang papa lagi ngomong serius juga. Beli. Bang, beli. Ada yang beli, lain di sana. Iya mah iya. Beli apaan lu, Tong? Beli es, Bang. Berapa? Lu mau gak, Bet? Mau. Es apaan? Apaan aja dah, yang penting dingin. Es mah emang dingin. Woi, woi, woi. Jadi kagak belinya nih. Jadi, Jadi, Bang, jadi, Bang. Berapa? Dua. Rasa apaan? Es teh. Udah, Bang. Udah nih. Berapa, Bang? 2000. Lu tadi dari mana sih emang aus-aus banget? Dari sono, Bang. Desa kita mah. Bang, Kenapa? boleh numpang duduk sini gak? Ayo udah dulu aja, asal jangan nginep lu berdua. Ya, bisa aja tekekek. Namanya jualan Bet. Pak, ada laku ada enggak dia. Denger gak lu, Pet? Mama, tapi kan tabungan Iya, Tak, denger gua, Tak. Mama kan kalau ditagih mau Ada jadi perang dunia ini, Pet. Gitu. Apa aja Iya. banyak yang Kira-kira menang siapa ya? Kalau kata gua mah menang istrinya nih, Pet. Kalau kata gue juga menang istrinya ini. Iya. Tuh, kata yang sono itu, Tak. Iya, Pet. Sono ini udah, Pet, dia, Pet. Udah mukanya kucel pisan kayak belum ditriska, Pet, tuh, Pet. Iya. Gila banget ya. Gua ngeri, Pet. Ngeri dia bunuh diri. Mendingan kita ikutin yuk, Pet. Ayo. Pet, Pet. Anu dia no, Pet. Abang yang tadi, Pet. Oh, iya itu, Tak. Kayaknya runyem bener. Kita samperin yuk. Skuy. Bang, lagi ngapain Bang lu di sini? Kuyang amat rumahnya. Lu bukan bocah yang tadi beli es di warung gue ya? Iya, Bang. Kita sengaja ngikutin abang ke sini. Ngapain lu ngikutin gua? Tadi saya denger Bang di rumah. Kayaknya lagi ada perang dunia. Iya. Jadi lu dengerin gua tadi lagi ribut sama bini gua? Iya, Bang. Kurang ajar banget lu. Gua lagi puyeng banget. Emang apa Bang? Warung gua udah 1 bulan ini nih sepi. Baru lu doang tuh barusan yang beli. Yang bener Bang. Beneran. Bagaimana gua kagak mau berantem sama bini gua? Pet, Kasih solusi, Tak. Bang, mau solusi gak Bang? Ah, bocah kayak lu mana punya solusi? Bener ini Bang, serius. Swear. Swear dah, Bang. Lu bener nih. Bener. Serius. Laku dah ntar. Habis. Serius nih bener. Gimana caranya? Ini abang ikut saya Kemana? Ke situ tuh, ke tempat guru saya, Bang. Nggak jauh dari sini. Iya bang. Lu tungguin sini dulu, gua ajak bini gua, bagaimana lu? Udah, oke, Bang. Bener nih. Bener, Bang. Lu serius lu ya? Iya, Bang. Jangan sampai perang ke dunia kedua terjadi. Abang jangan lama-lama ya. Swear. Sini. Jangan Lu lama-lama, tungguin Bang. sini. Ya. Ya. Mama, Ma, Apaan? Mama masih marah sama Papa. Pikir aja sendiri. Oke, Ma. Papa minta maaf, Ma. Pasti ada maunya. Masih siang, Pak. Mama, bukan itu. Ini buat masa depan warung kita. Masa depan gimana? Buat warung kita biar tambah laris, Ma. Laku tiap hari, emang Mama nggak mau? Ya mau, Pak. Kalau itu mah. Terus gimana caranya? Mama ikut apa sih? Kemana? Gak ikut. Kemana dulu? Oh no, nemuin teman Papa. Beneran gak nih? Beneran, Ma. Yaudah. Ayo. Tuh, Pet. Balik lagi kan dia, Pet? Oh, iya itu tak. Iya. Ini mah orangnya yang mau ngasih kita solusi. Siapa dia pak? Ini tolong lu jelasin ke bini gua. Jelasin tak. Jadi gini, Po, Bang. Kalau mau minta penglaris ya, misalnya kayak gitu Ya ya. dagangan gua cepet habis be lah. Bini gua ngomel mulu. Itu mah gampang. Sebenarnya saya sih bisa. Iya. Cuma nggak mau ngelangkain guru aja. Jadinya sekarang nih ke guru nih ya. Yaudah. Yuk, Pet. Yaudah yuk, skuy. Pak, dia mau mirip sersan ginang begini. Mama mah kagak percaya. Ah, udah balik aja. Mama, jangan begitu. Dia kan cuman anak buahnya, ada gurunya lagi. Biar kita ikut aja dulu. Po, kita mah anak baik-baik ya, Pet ya. Iya po, kita mah anak baik-baik. Mau ya? Biar dagangan kita cepet habis. Iya enggak? Yaudah, di mana guru lu? Di sono. Ayo, Pet. Yaudah yuk, skuy. Yuk, ikutin. Agak bohongin gua kan lu? Kagak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Jota ada Mas Kopet. Ada apa ya? Ada kiwi cooknya. Tadi kayaknya dia pulang. Katanya meriang. Waduh, gimana nih tak? Jangan-jangan Ki puyeng gara-gara pasien susu kemarin. Udah, tenang baik, Pet. Yang penting mah kita dapat duit. Nah, iya bener tuh. Gimana nih, Bang? Guru lu kagak ada. Tenang baik, Bang. Ya, sia-sia dong. Tenang, Po. Semua masalah pasti ada solusinya. Ya Pasti ada. Jalan Bener keluar. kagak nih? Bener. Udah, sekarang mah gini deh, Po. Kita pakai ruangan kiwi cook aja, Pet. Ayo. Ayo, Po, masuk, Po. Oh, Bang. pakai ruangan. Ya, Iya. Mas. Ya udah, masuk aja. Pinjem dulu ya, Mas ya. Iya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ayo, sok, sok, masuk. Yuk. Ayo, Mas, silakan masuk. Silakan, silakan. Iya. Ayo, mari, silakan. Ini mohon maaf Mas ya. Ngapa di sini? Mohon maaf ini sebelumnya saya tinggal dulu ya. Oh iya, Iya. Saya di depan dulu aja ya. Oh iya iya. Silakan duduk. Oh, duduk ya, iya. Duduk. Aduh. Ini terus gimana kalau guru lu kagak ada? Tenang, baik, Bang. Po, Tenang aja. Saya udah bilang kalau saya berdua tuh bisa Bisa, Bang. Yang penting ada pelicinnya. Licin pakaian maksud lu? pakai segala ditegesin. Beneran gak nih? Beneran, Po. Nih, segala sesuatu kalau mau lancar harus ada DP nih. Wah, iya nggak, Pet? Kamu ada ya? DP Walah. dulu DP. Ah, Bener ya nih ya? bener. Ya udah terus kapan dimulai ritualnya ini? Ya, ini mulai tak, mulai tak. Bisa, bisa. Sekarang. Lu kalau sama duit pengen diserempet bae lu udah kayak demo lu ah. Ayo, ayo. Kita baca mantra dulu ya, Bang. Ya. Nyalain korek, Pet. Nyalain, nyalain. Nyalain api nih. Ya. Nah, udah. Ini, Pet, kita baca mantra, Pet. Masih ngapel kan lu? Masih. Yuk. Serapat, serepet. Guluk, guluk, guluk. Ayo semua pada mepet. Jangan malu-malu. Serapat, serepet. Mah. Guluk, guluk. Itu orang baca mantra apa lagi senam mulut ya? Pet. Malu-malu. Iya. Serapat, Jadi orang serepet. ya. Guluk, guluk, guluk. Ayo semua pada mepet. Jangan malu-malu. Loh. Hujan ya? Becek lo. Nyapu jadi becek. Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Mbak Saro. Dari mana ya? Di rumah gua. Kaki gua kemari kagak ya? Oh, Mas Wikwik. Eh, Was Wikwik. Was Minyo. Iya. Tadi sih pulang, Mbak E. Pulang. Tadi katanya meriang. Gua ini ya, lo sini be, situ becek ah. Yuk, pulang sini be ah. Waduh, waduh, gacor. Terus dia kemana dong jadinya? Tadi pulang, katanya meriang. Terus? Mungkin ke rumah janda kali, Mbak E. Gak ada tadi di rumah. Mana itu orang? Ke rumah janda kali, Mbak E. Lu seriusan juga gua ngomongnya? Beneran, serius. Hati-hati loh. Bener-bener nih laki gua nih ya. Gak ngasih-ngasih duit dia. Kesel baik nih orang. Aku nggak tahu, Mbak E. Udah dah, gua balik dulu dah. Sekalian mau nyari dia ntar pulang. Wes. Aja ya ntar ketemu. Itu kering dia sama beras karung. Waduh, Udah gua balik. ya udah. Assalamualaikum. Hati-hati, Mbak E ya. Salam. Janda sekarang lebih galak, Mbak E. Hati-hati loh. Aduh, ada-ada aja. Tuh. Nah, sekarang udah selesai. Abang, Mpok. Udah selesai, Bang. Gue mau nanya, tadi lu baca mantra atau kumur-kumur? Emang kita diajarinnya begitu, Bang. Sekarang mah gini, Abang sama Mpok nih udah boleh balik. Lah terus kita kagak dikasih apa-apa. Tenang baik kalau gitu mah. Nih, 3 hari lagi saya datang ke warung Abang sama Mpok. Saya ngecek nih dagangannya. Oh, Udah iya, habis iya. apa belum itu? Oke. Ya. Oke. Tapi kalau bohong lu, gue balik lagi kemari buat ngambil duit. Iya, Bang, tenang aja itu mah. Udah kita balik sekarang. Ya, Bang. Ya, Oh, ya. ya. Aduh. Panas sih. Mas E. Duduk, duduk. Si. Duduk, Bang. Ya. Udah, Mas E? Udah. Iya. Udah kita balik ya. Udah pulang aja. Emang tahu jalan pulangnya nggak? Tenang, Bay, udah itu mah, yang penting urusan gua mah beres. Oh, Ya. siap. Siap. Yaudah, Iya, Mas, Mas. balik, Mas. Iya, Mas. Balik gua. Oh iya, Bang. Iya, Mas E. Mbak E. Ya. Pet, Woi, ini ntar bagi dua. ntar aja, Ta. Mending kita beli makan dulu yuk. Iya juga bener lu, lapar. Kita aja berdua. Yaudah yuk. Iya. Saya Mas, Kuy. diajak, Mas E. Hah? Diajak. Cukupnya cuman berdua. Lapar, Mas E. Bapak tunggu sini aja. Ya, nggak diajak nih. Kagak. Dadah. Dadah. Wes, Kuy. wes. Kasih ya, Mas. Yo. Wah, makan nggak ngajak-ngajak ya. Ah. Wah, Mah, ini orang ini, Mah. Iya, ini bener di sini kita cariin. Pantesan be dagangan gua habis ya. Duit gua agak kumpul, jadi lu yang pada makanin. Kan abang kemarin mintanya gimana bang? Yang penting dagangan habis. Ya nggak gitu juga, dagangan habis, duit kagak kekumpul. Bukan salah kita ya. Iya, itu mah urusan abang sama empok. Kan saya udah ngirim jin, bang. Jin apaan mana? Ini jinnya di Di belakang saya. mana? Bohong lu. Wah, Beres nih. mah kayaknya kita kasih Kasih pelajaran aja pelajaran ya. aja. Hah, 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 woi jangan kabur lo. Dasar manusia. Udah punya Tuhan, percaya aja sama bangsa jin. Gue aja nggak percaya sama bangsa gue di sendiri. Yang penting gue kenyang. Payah kekek. Orang gila ya. Lagi di mana kita? Ciseeng. Ciseeng. Wis, lu main di mana ini? Florida. Wis. Sama siapa? Sama Kakak Anis. Lagi main di mana, Kakak Anis? Gimana ya? Coba coba Kakak Anis di mana? Kita foto bareng ya. Iya. Berdua asik. Oh, Dea tuh. Dea jangan sama Dikot. Orang pikirin warung nih mah udah hampir satu bulan kagak ada yang laku. Ya makanya kalau mau laku mandi dulu, Pak. Si mama mah orang lagi nanya serius juga malah pada diajak bercanda. Lagian kenapa sih? Gue lupa dialog.